Drži flash. Pa zakaj si ga zdaj že vrgel ti mongol? Ti rečem drži flash, drži! Drži, jaz pa vrži, kurva. Proti ti nepismen bosanec. Zdaj bije, ko nič čujem, pa se zlomem. Če ga vedno rečeš vrži, nisem rekel drži, kaj kure. Tu se menijo, kot da ste tukaj. MB. Taka... Jaz tebi čujem, če bi websa bi bomba eksplodirala. Kot sem bil flashan, odborno. Odborno sem bil flashan. Da sta window. Tu, ne, tu čakaj. Lej za to. I'm going let the room. Lej za perfektanca. Kdo je flashal? Stari, včeraj je bil klač, 1 na 5, 4 ubil, z mojo miško potegnem, mi miška v pot pogleda, me ovo bije, smisel nam zlamo celo mizo skupaj. Vardu, lej zdaj, kje je Vardu? Ti materna. Team damage. Pika mi, ove pa me flasha. Flash. Lej flashan! Back rip. Kurva, stop mid. One palace. Kurva, stop mid. Palace po defaulta. Ojoj, kot se... Kurva, se košel. Val, rajiš help? Ne, pred domom na Miklopca. Kofi! Kako ga je spodiral? Kurvas? Koj? Kaj si ima AK? Ne, mi jedo. Ne, mi jedo, nisem. Pa ni slače, če sem nekaj. Val, for the kids. Kot da je zato zradirala, o moj bog. Mergole! 48 stojala. Jaz pa tak tiho rečem, kak je outplay še ga, glisem da hotel bo hvala. Kak je outplay? Smo že videli, da smo na 14. rundi, ne vsi, stari. Mene imela tvoja babica, da bi jaz bil tam, bi že klicala. Umo bolnico. Stari, da je ti bil narezan, stari. Kaj umo bolnico, poklicala bi posebne enote, Ljubljana. Lejto pa se učita. Zdaj, tako popadno, prvi popadno. Opa, super. Metek spustil, vre. Evo, pa kogevka. Pičko materno! Ej, tako da bi se jaz kovne gor na šrofu, pa kovne prazne mene. Kaj si dol? Še kakva glasbena? Na, Val. 4 zobe ima, stari, ima se smije. Stari, majke mi! Pa še tudi 4, kot da bi ga sfračil, on pa strelo. Ne daj neka. Ok, podložil sem ga tu svoje. Kakve prika jebamo mati? He sandbag. Pa ti si retard! Pa če s... Some shit in banana and not follow it up. 58 pega na njim. Jo, ja sem se vstrašil čipnil. Vaj, ti si retard, ja? Kad se ljubav dogodi I kad život pogodi, tu sam ja I tu si ti. Ako te pitam